IFM News. Police Report. Idol Dennis, magandang morning and please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Sa Balimanen nga drug suspect itinatiliw ababaen tiniiwayat nga drug bypass operation iti sa Nicolas, Ilocos Norte. Natiliw ti agtawan talubulog talong driver manipod iti barangay Santa Cecilia iti nadakamat nga ili babaen ti inwayat nga bypass operation iti PNP kesamiten iti PIDEA. Naala iti 3 years old nga driver iti nagdumata nga drug paraphernalia karaman to upat ang shield transparent sachet nga may pagrup naglaon iti droga. All in all umabot ti 1.5 grams daan ti street value nga 10,200 pesos iti valor na, Idol Bernard. Narecover pa iti pulisya iti 1,000 peso bill ng usar iti bypass operation karaman na iti personal belongings tinadakamat tata nga suspect. Una ti pulisya nabegdan nga sitsibutan invalidate iti suspect ket nagpositibo tiniway tata nga drug bypass operation iti nadakamat nga ili partikular iti barangay Santa Cecilia iti San Nicolas, Ilocos Norte. Nagdawsbot lang nagpilang reklamo gabot pa lang labseng ti RA 9165 tinadakamat tata nga suspect iti datos iti PNP dahito iti may katlo nga natiliw iti drug operation iti atong alawas sa Manipod, Genovera, Bacarac, Samiten, San Nicolas nga di natiliw iti napan nga aldaw. Una ti PNP dahito ket babenti mandato iti kabarbaro nga chief PNP iti hindi panagtiliw iti drug suspect iti intero nga probinsya ti Ilocos Norte expectaren nga danto ba iti follow-up operation iti wayat iti Philippine National Police Candy Provincial Drug Enforcement Agency. Ada question ko, Idol Dennis. Agor ka. Dito sa Nicolas, Ilocos Norte, if you could remember, di ba, ada barangay Tres ba di jay, Lawrence? Di naalaan tinakadado nga, million sa di nga drugs. Awan ko, asangot ti? Munisipyo. Awan ti, connection na ka di jay. Hindi kita matitiliw ti sa Nicolas na possible, okay? I-validate iti PNP Aldo Bernard kasi handa only nga i-divulge kami ito nga ma-burn out dati operation da. So nga very silent iti PNP ngem nagtrabaho da ket talagamat nga legit deto yan. Dito nakamatin tayo ket awan na house show deto yan when awan na planting of evidence yan. When makita mo Idol Bernard iti nagtrabaho ti PNP ket si Matang dito sa Lesti Barangay and of course dagitay dadumapay nga coming ti media mamang cover iti nga operasyon iti PNP for transparency purposes, Idol Bernard. Okay. So iti agdama una ti PNP ket maragsakan da gabon ta babaen ti impormasyon wala tay asset da ket matilpili dagitay adaan ti illegal activities iti panagwaras ken panaglako iti droga. So ito lang, Idol Bernard, di kakaisunod report di Manon, manipod ti Ilocos Norte Police Provincial Office, puro droga, dagitay matrabaho, Idol Bernard. Ngayon mo, iti physical fitness, Aldo takitak iti kalma nga drakil iti buksit mo police. Dati mandato ti Chief PNP ke within a year sunana or 6 months ket na no saan da nga mabawasan ti timbang dagat posible nga may cut iti serbisyo. The word may cut ket talaga nga dismissal from service. Iti kadagsen nga penalty dagitay nga maka-require iti physical fitness test iti Philippine National Police. Alisulat pagpakutong bawasan lang iti mga iti rice more an gulay balance diet ang sakit alisto iti panagpa-slim panagpakutong iti bagi, Idol Bernard. Tama pelang manipod ti PNP Idol Dennis Alipio tatak Aramen.